petu ma sime bu nega Amor é segu ka konsigi odja Dja-m bai Dja-m bai Amor é segu ka konsigi odja É kela pessoal, dja nu sta di volta na Pode Sabe hoje ku um convidado especial, Flow Vares. Qual é, mano? Nu sta li na kasa. Na kasa. E Flow bem bem bem, doa tudo homem aqui ta bem programa pa bem sima Flow. Ou sima Flow ou mais que Flow, mas menos nunca ta aceita. Flow bem ku carne, bem ku e eu não falar Mancada. Caca, cacahuete. Cacahuete na francês. yeah. Hoje nunca está fraco, não. Traz igual. Kel-li txoma e kuza divinu, sa ntende? Kel-li é korpu di Kristu, ô nau, sangi di Kristu, ka si? Exatamente. Na kasa, na pode sabe, dja N sabia dja. Dja bu sabia ma nu ta staba li. Exatamente. I nu sta li pa grandis motivu. Na tela nu ta ta odja un di kes videoclip di Flow, ki ben ku nomi di Festa, ultimu trabadju ki el lansa anu pasadu. Ma e entra-nu logu ku un novu lansamentu, novu videoclip, Dja-m Bai. É ka si? Dja-m Bai. Novu ritmu tanbe ki dja bu entra nel, un afrobeat. Fala-nu li des novu flow. Ya, kel flow dun bes, kel flow ki ta faze kusa na faxi-faxi, gosi ta ben mas kalmu, ku konbersu mas dentu kaminhu, mas respetu, mas atensiozu na tudu algen. I antis di mas, N ta fla Pa li pa la, di forma ki ta atxa nhos, un boa tardi, un boa noti y tudu di bon pa nhos. Exato. Flow é homi di cumprimento. Já começa logo ta cumprimenta. Mi crê mi marido caro, não quer te cumprimenta ali na que está na casa. Pessoal, boas horas, não espera mas está direto. Nhos ser bem-vindo ali na Pode Sabe, se nunca fla, então não fla. Não espera mas fla direto. Hoje está com o Flow, rapacinho de Tchombom, mas que gosta de viver lá para França, lá para Paris. Ou não, Flow? Ya, antis N tive un trajetéria, trajetória longu. Mi éra la di Minhu Branku, N pasa pa Txonbon, ki é undi ki N vive maioria parti di nha vida, y N ben kanba dentu vila li, ki más di ki N ta fla dentu vila, Tarafal, Mangi. Y dja N ben imigra, má prontu, sénpri ku ideia dentu Kabu Verdi. N ta bai la, má nha kurason, N ta ben sta la, kurason sta dentu Kabu Verdi, dentu Tarafal. É ka toa ku ten kel múzika ki ta fla Oh nhu Santa Amaro. É bo ki é mãe, é bo ki é pai di tudu mundu. Oh nhu Santa Amaro. N ta spera ma Tarafal ta ba obi-l pamodi N ka sai si es obiba el pamodi nunka N ka obi ta toka li. Mas nhos ba obi, nhos ba ta faze toka li na Tarafal pamodi kel múzika li fazedu ku muitu amor pa Tarafal. É múzika sabi, múzika ki ta rifiri un festa grandi li na Tarafal, Santa Amaro, ka sima é 14 di janeru. É béspa dia. Si bu ben ku rapadur. Bu ta ba kadia. Rapasi runidu na prasa mangi. Bon, faxi faxi sima nu fla pamodi bon nu tene más novidadi, múzika nobu i kel múzika la dja sta gosi di nu sta ben kumesa ku novu tema. Gentis, un flow en grandi, un flow pa nhos i más di kontu bo. Tudu di bon i mi ngosta di kel tapona di nhos tanbe pa nhos fla undi ki sta dretu pa midjor. Flow, abora si ki bo é bu primeru trabadju, primeru múzika, kel ku fazi la pa era di pandemia, na époka ki inda bo sa ta ranhaba na viola. Ku kel últimu trabadju ki sai gosi li ki ta ben ku nomi Dja-m Bai, ki konparason i ki diferensa ki bu ta odja na kes trabadju li? I Antis di tudu, N ta fla ma tudu kuzas e ningen ka nase grandi. E sima un planta, e ta nase pa fazi, e ta subi, e ta nase, e ta krese. E si ki N sigi nha perkursu tanbe. E N sabe ma inda N ka txiga kel ki, mas N sta priparadu pa N bai la. E e kela, anos nu ka pode bai di un bes, ma nu ta kresce, nu ta grandise dentu del i nu ta prende, i nu ta prende ozerba tanbe, i nu ta foka mas pa nu faze trabadju midjor pa txiga kazas pa ovinti obi, pa fla nau, e di faktu moli El ta pintxa pi txiga li, ô el ta sforsa. Bon, si nu ka sforsa, nu ka ta txiga. I nu ka ta spera ki algen ki ta sforsa pa nos, é nos, nos dia a dia. Kansadu ô ka kansadu, kel ki bu gosta bu ten ki foka. Fla, ma abo, tudu ténpu, tudu ténpu ki pasa, abo dura ku ben entra si pa fla ma ten faze múzika. Pasa txeu ténpu, dja foi jugador di futibol, ka? Fladu ma dentu zona bo ki ta mandaba si. I ka da pa prosigi, N ka sai pamodi, ma Bruen gosta bu sta na área di múzika. Fla-nu di des flow i kuantu jugador i talentu ki bu tinha. motivu ki lebau a para? Si oji gosi es ata ben, é pamodi N ta fla tanbe ma nunka é tardi pa nu kumesa novu era kel ki nu kre. Sa ntende? Mi antis N jugaba, mas N tive ki para, mas prontu non pamodi bu ka gosta di jogu. I N prifiri nha kaminhu más kalmu, N prende pega nha viola, N prende toka i N ba ta kumesa ta skrebe nhas primeru versus na múzika. Nhas primeru versu, si no mi lenbru, foi mi ku un amiga di meu ki txoma Rita Marley. I múzika ta fala, prontu, era un bokadinhu amorozu, ne? Prontu, kila ki N ta diskreve kel múzika. I oji dja N ka sta foka más na kel-la, N ta foka más na Kabu Verdi, non só na Tarrafal i tanbe na foka más na pamodi si nu sabe, sima nu sabe sta más txeu algen kabuverdianu fora di ki na Kabu Verdi. Nu ka ta foka só na Kabu Verdi, ma na diáspora tanbe. Undi ki nhas múzikas ta fala di tudu. Dja bu, dja bu faze várius tema entri es, Nsa ta oia na tela fala mal. Li si bu ta fla pa ka fala mal, ka si? Si ka pa fala dretu ka nu fala nada, ka si? Si ka pa fala ben di algen, N ka kre obi nada di kel algen. Exatamente. I ten un pontu es ta fla si, i N ata atxa monti pergunta ta fla si, Ka fadiga bu tenpu ta txiga. Ma minha tenpu ta txiga modi? Minha tenpu é oxi. Na nha forma di odja. Ami manhan N ka konxe. Ami nha tenpu é oxi. Nha tenpu é mas mas Nha tenpu é kel-li, é gosi. E faze-l dretu di uma forma ben. É kel-li ki é nha tenpu. I pa trabadjus ki bu ta faze oji, si kalhar ku más kualidadi, ku más rigor di kuandu bu kumesa, más maturidadi, N ta nota na kel últimu trabadju un flow sinplismenti diferenti. Ta ntende? Un flow ki agrada-m, N ka odja nada di flow ma sta mal. Sabe, mi sénpri N ta N ta puxa-u na kes trabadju ki bu ta aprizenta-m, purki fla-u pa alén di tudu nos é amigu, nton nu ta partilha sértu intimidadi i da opinion di undi ki sta dretu na nos trabadju pa nu midjora. Nton amigu ta sirbi pa kila. I mi é ka kel amigu ki ta da sô safista, kóre mô na kósta, ta da mozada, ta suri na frenti, dipôs na kósta fla ma ka bali. Nau, mi si ka bali N ta fla ka bali. Nton, mi kandu bu aprizentan kel últimu trabadju, ah, N fla rapasinhu li dja, dja sta na un nível gósi ki é pa nu xinti, pa nu ntende, ah. I un dizafiu ku pon, N kaba fla si, Mas sabe kel-la ku ta kanta más. Não, mas kel-la bu ka ta konsigi. É kel-la, é kel-la ki nu ta ben na prósimus kuzas ku novu tema, nu ten mostra pamodi. Prontu, N ten munti surpreza dentu mi, N tene muntis kuza sabi dentu mi pa transmiti. I modi ki nhos atxa di kel-la? I si mi N ta konsigi ô N ka ta konsigi, tanbe nhos ta faze na komentáriu. I N ta ben prova ma N ta konsigi. Bon, mi sta la pa kel-la. Bon, nhos ki sai kógnita, ki ka sabe di kuze nu sta fala, nu sta fala di si novu tema, dja N bai dja nu rifiri txeu bes. Dipôs des prugrama, nhos pasa na kanal di Flow Vares, nhos bai diskubri kel trabadju, nhos dexa nhos opinion, nhos fla kuze ki nhos atxa. Si nhos xinti, nhos partilha pa kel algen ki nhos ta intende ma kel letra tra ku el. Nu, nu, nu rifiri a kel últimu trabadju li, Flow, nu, nu ben kel temátika, dja N bai. Undi ku a ta bai? Ken ki a ta bai? Pamodi ki a ta badu? Kuze ki sa ta pasa? Dja-m bai. Dja-m bai ta fala di ke nu valoriza peranti tenpu. Izatamenti. Pamodi i si nu ka valoriza nos propi tanbe nu ka ta ser valorizadu. Kel é sertu. I pur isu kel tema la ta fala di un perspetiva jeral nu tenta faze u masimu nu valoriza nos pessoa ki sta pertu nos i tantu komu tanbe nos país, nos Tarrafal i kel tema la ta ba Ser apresentadu na Tarrafal tanbe pamodi nu ten ki ta valoriza nos tudu pamodi nos na Tarrafal alen di mi N ka bon ma Tarrafal ten un monti bon mi N ta kunpanha ses karera. Abo ka bon flau? Mi na lugar di bon dja N ta ozerba ma N ta papia un kusinha mas prontu N sabe ma ten inda várius kaminhu ki nu ten ki ta bon. Gentis ta ka ta fladu ka bon, mas e N sabe ma inda ma mi meste prende txeu. Inda bu sta na kumesu. Na kumesu, inda bu tene txeu kaminhu pa faze, pa evolui. Txeu kaminhu. Agora, bu ta, bu ta konsigi kanta kel tema li? Dja N bai. N da nha petu, bu ka. Não é, não é, di novu. Nossa, ka dexa N ka ta. Ya, N ta konsigi si, ma N ta spera pa nu da-l mas pa fin, né? Não é, gosi. Un tema dja N bai. Dja nu kumesa ta fala del, não é? Ya, dja ben. Nha genti. N da-u nha petu. N da-u nha petu, ma simé bu nega-l. Amor é segu, ka konsigi odja-l. Troka-m pa otu, Ale-u ta pasa so mal. Ai su sabia hoje é ka era igual. Bai! Dja-m bai, dja-m bai. Amor é segu ka konsigi odja-l. Dja-m bai, minina, dja-m bai. Troka-m pa otu. Bon. Ta pasa so mai. É si, é nos. Kel otu parti nhos ta ba odja na se kanal. Vídeo é kel-li, sa ta rikori. Undi ku faze kapitason di imajen, fla-u, vídeo? Ya, komu N ten stadu ta mostra txeu tarafal na nha vídeo, i tanbe N kre mostra tanbe ma N ka sta trabadja so pa tarafal, N ten ki ta valoriza kes zonas moda Sidadi Velha ki N gosta txeu, N ba pa tras la, la na praia, N ba ta odja lugar bunitu, N fla, li si nu ta xinta, nu ta xinta. N fla, li si sin, arti ten ki sai. E un flou ki ka sai dansa, ma dansa la sin, faze kes koreografia. Como ki ta fala? Koreografia. Exatamente. Faze kel gesto bonito e ki sta na vídeo la, N ka sabe mo ki N prende-l. Ten kuzas ki ta ben natural e, e por isu N ta fla, mi N ten muita fé, N ta forsa txeu, alvês ta sai uns kuzas ki e, e ka ben el só. Yeah. Dja bu danu várius ritmu, tanbê dja bu dadu nos funaná na Rei di Sabi. I pa kel ki N obi nobidadi, sta más funaná ta ben. Sta más funaná. Nha genti, kel-li é kenti ki N ta fla, ka bu mete nisu. É un tema ki ta fla, ka bu mete nisu. É un tema, é, mas konta bo, é tipu un konsedju, mas tanbê É un konsedju, má é un konsedju ki nu grava la na Purtugal djuntu ku Ligémia. Ya sima N fla nhos oji, gósi, Flor sta un pesoa más atensiozu na se na se létra y más rigurozu ku el mé pamodi di fatu é ka pa mi ki N ta fase-l, N ta fase-l pa algen ba obi-l. É pur isu ki N ten ki ser más atensiozu na u ki N ta fala y diskreve pamodi y pesoas dja kumesa ta obi-m y es ta iziji di mi, mi tanbe N ten ki da kel kontributu. Fo la, la pa Fransa dja N odja-u na alguns palkus di asosiasons di festa ki pesoal la ta faze y bo é bo é konvidadu, bu ta sta la bu ta vibra, ta pesoas ta ta dansa, ta kontenti óki bu sta na palku. Mas tipo di Cabo Verde também bu ta sta na palco mas só di amizadi, palco la na toku nu ta sta la tranquilo, mas ainda num palco si grandi sima nu fla asi pa fla-u bai pa apresenta si trabadju. Uh, bu ta xinti incomodadu ku kela di ka ten kes tipo di convite pa sta na certus palco ou pa bo é tranquilo? E, nah, ami pa N fla-u verdadi, Yo, ami N ta prifiri agrada, N ta kre agrada tudu algen. Ma N ta kre tanbe, si algen ka pode agrada-m, N ka ten ki xinti mal tanbe pa el ka pode agrada-m, nau, sa ntende? Ami, ami é o ke? Mi, ami é más di konta bo, é sima N faze un livru, bo ka obrigatóriu lé, bo ka obrigatóriu obi. Mi N ta faze pa agrada algen. É ka pamodi el é ka sa agrada-l ki mi, pur izénplu, N ta dexa di faze-l, pamodi mi ka sa faze-l tanbe so pa el, N sa trabadja pa Kabu Verdi interu. Em kazus di palku, é klaru. N ta fika txeu kontenti, N ba palku pa primeira vez la na Fransa, ami kantu N xinti, N atxa algen, N para, N atxa algen ta, sima bu ta obi algen ta kanta nhas múzika, N fika, N fika txeu kontenti. Pur isu, pur isu ki sa, ki sa leba-m a ser más rigurozu na nha letras i más pa txiga pertu di korason di algen i más rispitu tanbe dentu del. Mas, e falandu di N ka trazedu pa palku, pa kes grandi palku, ami N ta atxa inda ma E ten, inda N ten tudu xansi di mundu di konkista grandi palku, ma mi ka algen ki ta traze-m pa palku, mi ki ta faze nha kabésa txiga palku ku nhas trabadju. Kel-li é sértu, N ka ta foka nen na Tarrafal, nen na Fransa, nen nun kau. N ta foka, N ta, N ta kanta na rua si pamodi nhas amigus ta pidi-m, N ta faze prazer na nhas amigu. Sin, onti N tava la Kebrakabaana N kanta pa un aniversáriu ki asi es konvida-m pa N kanta kel batuku pa kel aniversáriu di kel algen ki nen N ka konxe. Pabia kel-la ki prende Faze prazer, sa ntende? Ma mi, independentimenti ou di Tarrafal ou di un kualker kau, es ka leba-m pa palku, mi es ka ta leba-m pamodi ami un gaju fokadu, N sai ma N di txiga la. Mi N ka, mi es ka ta konsigi pô-m barera, pamodi bu sai, pamodi mi N ta odja más altu ki kel-la. Ami un ka pô-m na palku, ten un kuza ki é verdadi, si es ka pô-m, si es sai ma es ka ta pô-m na palku, es ka ta pô-m nunka pa es tenta umilha-u. Ma mi, es ka ta konsigi umilha-m pamodi mi ka trabalha pa es, pa es pô-m na palku. Mi N ten ki ta trabalha nhas múzikas di uma forma dretu ki óki algen ben ta fla si, nau, bu ten kapasidadi di txiga la. É ka es pa es pô-m, N ka ta fika ku favor di es, nau. Kel-la ki é nha mensajen. Oji na ki ritmu ki Flow ta xinti-se más más avontadi, si óki entra stúdiu ki lógu beat toka e sta la ta bai i ka ta ka ta fadiga txeu, dja sta la ta múzika ta finda? E na ki ritmu? Ami ritmu sima N fla nhos. E pa mi gosi kuzas fika mas fásil. Sa ntende? Kuzas fika mas fásil. Pa fla kel ki N ta kanta mas sabi, mi kel ki N xinti ma N kanta mas sabi. Apenas ki Santa Maria é un ruspetu ki mi ten pa el. Mas kel-la N da tudu nha alma i a partir di oji tudu nha alma ta ba ser tudu mi. N ta da tudu di mi, mesmu na nhas vídiu, na nhas forma di pesoa. Sa ntende? N ta da tudu di mi. N ka sabe pa N ba faze flow sta pa li, kel otu dja sai pa kel otu ladu. No. Gosi N sta benta di korpu i alma pa N trabadja, non pa N prova, N ka sta li pa N prova ningen tanbe no. N sta li pa N pa N dexa kes mensaji i N sabe ma u ki N ta faze pode ka txega na tudu algen, pabia nu ka ta agrada tudu algen. Mas kel ki panha, ta panha enxei, ta fla si no, flow dja faze un kuza dretu pa mi. Flo, na ki momentus asin ki bu ta skrebe bu letra? Porque alén di kanta, bu tanbe bu ta konpozita, bu ta skrebe bus múzikas, ta sta la ku bu violon, ta kria melodias. É, é na ki momentus ki Flo ta sta la ta... Logu ki N ben di trabadju, ki N sta kansadu, e ta diskansa-m, N ta xinta, N ta toka un korda, un korda. I nhas melodia tanbe, sedu parmanhan o ki N labanta, N ta pega nha viola, nha dia ta ser trankuilu. É la ki N ta konsigi diskreve. Sima kel funaná go, N ta fala verdadi, N staba na avion, N ba ta eskuta-l, nha N tinha un ideia. Kantu N txiga na Lijémia, N txiga N da-l pam pam pam, Lijémia fla, nunka kanta? N fla, nau. I nunka N kanta funaná si finkadu, si tipu kotxi-pó, kes kuza li. Ma kantu N bai foi fásil. Pamodi N txiga dja na un óra i nu tinha múzika tudu fetu, múzika bakana, ta fla ka bu fala mal. E na ka bu fala ma ta múzika ta fla ka bu mete nisso, diskulpa-m, ka bu mete nisso. E kel kuzas foi brilhanti pamodi é un tema ki ami ki mi senpri N ta leba na nhas kontu nobu undi ki N bai, ki é un kontu nobu. E kel tema nhos ta ben obi-l peranti mes di agostu, kes kuza li ta ben sai en xeiu ki nhos ta ba ta odja flor en grandi. Ka bu mete nisso. Por akazu kel kontu nobu nu traze-l pa nos tiatru di mundu. Nu roba el, fla. Não, é ka roba. Está na casa de pode sabe. Tudo que que está na casa de pode de meu, yeah. na casa de pode sabe. É pa xinti sabe. É pa xinti sabe. Bom, pessoal, mi ali ta pitisca nha carne. É ka ali à toa, é ka só só faz figura. Não tem que estar pitiscal. Bom, ka convidado, mas já bata toma. Gente, se for lá na casa. E me tchau contente estar ali hoje. Me tchau contente estar na Cabo Verde. A mi Cabo Verde crê. N ka sai pamodi ma mi Tudu algen ta fla mi tanbe mi ta kansa tanbe ma mi ka ta kansa Mi senpri o ki N ta kre bai ta da-m magu dentu kurason Sto mi ka sai kuse ki mi ten na mi Ma mi tanbe N ten un santu projetadu na mi ki Nhu Santa Amaro Ki ta projeta-m Mi tanbe si kalhar si kila é kila ki ka dexa-m fronta nunka. Fla modi ki sta kabuverdianus la pa pa Europa. Anu pasadu bai txeu, bastanti, munti algen bai. Kes pesoas ki sa ta bai la sa ta ser ben risibidu, es sa ta xinti ben. Mo ku ta observa? Ya, N ka, N ka, bon, mas ki bai, bai pa ladu Portugal. La na Fransa, e N ta atxa ma risebison di, risebison, en termu di risebison, Tudu ta bai di, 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 di forma komu bu é. Sa ntende? Si bo é un pesoa dretu, ki bo sabe kapta na sosiedadi, kuma bu sabe, bu sa kapta sosiedadi di otu. Bu ka sabe, bu ka sabe pa fika kauverdianu nu pintxa kunpanheru, kauverdianu nu da kunpanheru kel. Nau, nu sabe, bu sa entra nun otu kultura diferenti. Ago si bo bu ten mal, mas si, si bo bu ka, bu ka ta konsigi entra na kultura di algen, ta fika más difisil. Mas ami pa mi. Foi fásil pamodi, N ta fla pamodi mi N bai mi N sabia kuse ki N kria na nha vida. Primeru algen antis di sai bu ten ki sabe kuse ki bu kre. I ten tudu la, ten tudu di mau. Sima li ten prigu, la ten prigu tanbe. La si kalhar ten prigu más txeu inda. Ten más kontrolu, ten más algen. Mas abo ten ki sabe kuse ki bu kre. Si bu bai dretu, ki bu foka na kel ki bu kre, yo N ta kridita ma bu ta konsigi rápidu. I pa en termus di, en termus di di ida. N ta konsidera ma é sénpri bon bai konxe. Nen si nu ka bai pa nu fika, má nu bai nu konxe, nu ten un ideia. É ka bon la tanbê ma sabi ki li txeu dimás, nau. Mas, prontu, li ten kel parti di sabi tanbê. Agó, prontu, li N ta odja-l ma ma ka ten pa nos tudu. Ka ten pa nos tudu, sai. Mas é kel-la, trabadju ka ten pa nos tudu. E, ma si ten ba trabadju nos tudu, nen nu ka tinha nesidadi di ba no. Po nu ta pasa mal ku rapaz di rapaz di kel otu ladu la, rapaz ki fransês, português. Bu atxa ma es é masu? Es é masu sin. Es é masu kandu kandu es mesteu, ma kes ka mesteu, já era. Fla, bo, bo bai logu kandu bu entra, bu txiga, bu gosta, bu txiga bu adapta, foi fásil kel adaptason ô leba si ténpu? Abo ten kusa ki ka meste gosta. Abo bu sai di li, abo bu sai di li, ka tinha trabadju ku ta ganhaba 10 kudu pa pô na bolsu. Ami N ta tinha mesmu da skola N ka ta pega 20 escudu na mon. Ami ami ia la N bai N atxa N ta atxa trabadju. Ka ten komu ka gosta, N atxa pa N konstrui nha vida. Era kel-la sigir. Ami N tive ki gosta, ami mas konta bo, nen si N ka gosta N prende gosta, ki gosta dja N gosta go. Sa ntende? Pamodi é u-kê? N ka sabe N fla, Nha diskupa N konbersu, ma ka pamodi nada. N ten ki ta fala kel ki mi é, é nha opinion. É ka pamodi algen ka bai, otu ata bai, otu ka ta bai, ki mi N ta, N ta, N ta ponta dedu. Ka algen ta faze skolha. Ami N bai, N sabia kuzê ki N kre, N ba fokadu, i mi tanbe N atxa si nhas irmons tudu fokadu. Si nhas irmon, N ta kridita ma si nhas irmon tanbe éra ladron, si kalhar N ta ser un bon ladron. Ma N atxa nhas irmon tudu trabadjor, trabadjador, trabadjador i ruspetadu, mi tanbe N txiga N xinta na ses pé. N xinta na ses pé, N prende un gosi. N prende un gosi ti ki N faze di meu, nha própi kasa undi N ta trabadja. Própi inpreza, ka simé? Exatamente. En termus di diskriminason, N sabe ma pesoas só ki ta bai ten kel reseiu tanbe di ser diskriminadu, ô di pontadu dedu, ô di ka dadu mesmu xansi ku pesoas nativu di la. Bu ten xintidu isu ô bu ta atxa ma justamenti na Fransa undi ki es ta fla un país di igualidadi, kel igualidadi ta ta prevalese? Nau, nau. Ami N ka xinti pamodi ami N ka tinha nada di influensia na mi. Ami nen djo gosi N ka ta bebe grogu. Ami, ami N bai ku N sai di li kuazi 19 anu, ami nen grogu N ka poi na nha boka, nen droga N ka sabia kuse. Gosi N odja algen ta uza. Ami N ka sabe, N kondena ken ki ta uza, ken ki ta uza, uza, mas e ka ta traze ben. Kel mi N sabe ma ka ta traze ben pamodi na stadu N ta odja algen ta uza-l, ka ten bon fin nunka. Si ten bon, si é un kuza ki ta da bon fin, pulisia ka ten pega-u pa pô-u na kadia. E pur isu ki N sta fla-u, bo ta dipende di mo ki bo é, di mo ki bu kria. Si ki ta fladu idukason ben di kaza, bo si bu proibi bu fidju faze sertas koizas, bu sta ntende? I el, i el, el ta ba ta kria ku kel kuza ki é ka dretu. E pur isu ki ta fladu muntis imajen ki ta pasa, ki pa nu faze atenson pa nu ka da nos fidju txeu kuza. Bu sta ntende? Pamodi kel-la, N ka sabe si é ka, mi pa mi é ka idukason, mas el leba bu fidju a ser. Pamodi bu fidju e ta odja na bo kel ki bo ta fase, manhan e ta tenta fase mas txeu ki bo inda. Mi di serteza ki mi oji N ba tenta trabadja, ami é pintor, ami N ta fase muntis kuza, mas ami N bai N atxa nhas irmon nel. I mi propi tanbe kantu ben alguns rapas di Tarafal, ami ki kantu mi N toma-s, N fla-s, obi li pa N fla nhos un kuza, ami N ka ta nxina nhos furta, pamodi nha irmon ka nxina-m furta. Kel-li N ka sabe, ma trabadja N ta nxina nhos. Kel-la ki N pega alguns brodas di meu, N pô-s na trabadju ki oji tanbe dja es da-m, es fla-m, es ta txiga es ta fla-m si, kantu txiga Fransa primeru algen ki txiga fla-m si, nau, mi ka ta nxina-m furta, ma nxina-m trabadju. Oji tanbe dja da omi. Si, ami kel-la ki N sabe, kel-la ki N konxe, kel-la ki N ta mostra-u. N ka sabe furta, N ka sabe mostra-u furta. Ma senpri é fásil asin pa bu konsigi, pamodi nu sabe difikuldadi ki ten en termus di klima, óra ki bu sai di Kabu Verdi, un klima senpri veron, senpri sábi, senpri sol, óra ki bu bai la ten kel Ora sim, ora nau, ora sol, ora txuba. I bo ten ki sta la, labanta sedu pa ba kel trabadju. Si bu kustuma ku sol, bu ta kustuma ku kel klima la. Ah é? Pamodi tanbe basta bu kre. Abo ka ten nada, tudu sta na kre. Abo si bu ka kre nada ka ta kontisi ku bo nau. Abo ate fla di ama su ka ten fe ma nhu Santa Maru. Mi ka ta fala nhu Santa Maru ma é pa mi. Bu sta ntende? Tudu kel kuza li ta bai na fe. Ou si bu ka ten fe, kel kuzas ka ta kontisi. Bu sta ntende? Sima bu ta fla, friu, tudu algen ki sta la Ka morre, aguenta. A minha corpo até ta aguenta. Si bu dadu pankada, tudu dadu, tudu algen da pankada, si bo tanbe di bo ta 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 da pankada tanbe, igual. Ami mi ami N tive ki kapta na jelu, mi N tive ki kapta na kalor di la, pamodi la ten un kalor mas txeu ki li. Sa ntende? Ka txeu go, ten un kalor, ten un kalor ki ta mata, ki ta mata. Kel-li, na partis undi N ta vive ten kalor ki ta mata. I li ka ten kalor ki ta mata. Agora N ta atxa ma adaptason di lugar sta na pesoa, sta na bu mo ku kre. Ki bo, bu atxa. Ma klaru ki bu ka ta atxa mar di rosa. Yeah. Mar di rosa la na stranjeru ka ten. Ma ten un mar di edukason i mar di trabadju. Ki ta falta di txeu bes, kel trabadju. Ki ta falta li txeu bes. Ma li nu ten mar a vontadi. Ma ningen ka kre ba piska. Essa foi boa. Então, que bom Ah, bom, então lá o basta mais quanto para vinha da foi. Não, quem estava aí? E, e, e pilha, cai na mar, e só na mar é para nada. Sangue sai sai. Sima ta fladu, avion o ki arranka dja e ka ta da pa tras mas. Bon, o Kazu kontráriu, nós nu ten kel xansi di da pa tras, pa nu ten kel nos Kabu Verdi bunitu. Ka nu foka, nu foka na kel nu ten nos Kabu Verdi bunitu. E, e Kabu Verdi ka, é ka téra ki nu ta fla, é ka, nós nu ka fraku, não. Nós é bunitu. Pode ser ki mi é feiu, bo é feiu, ma nu ten pesoas bunitu na Kabu Verdi. E, E nu ten nos téra, nos morabeza, ki nu ten nos múzika, ma ki é kanpion, ki oji en dia tanbe, e N ka sabe si sa ta ozerbadu ben, ma N ka ta obi tanbe muitus xixi xixi dentu múzika, ma mi ka kontra. Yeah. Ma mi N ka ta apoia kila. Ka ta konsumi. Yeah. I, i nes bai ben gosi eu fala di, di avion, uh, nunka ka perdi num voo. Nunka ka perdi num avion si. Ami sima mi ka nasi mi ansiozu, ami N ta ba ami N ta bai 3 dia antis avion. Mi N kustuma bai viradu pa kasa N fika na aeroportu. É? Ami N ka ta perde avion, na, ki ta perde avion dja E, bra, e bravinho. Na, kes rapazes li dja, es, esas kuzas, e, e, es avion é di ses. Es avion é di ses. O bravinho, claro. Perde. Não, uma história, Flávio perde avião três vezes. Mas nunca te acredita muito, mas se calhar que queria. Como olha, minha que tem um foco naquele coisa. Se mas falou hoje não está na música. Yeah. Para modo, não está na música, para modo que a mim, ó quem entra nele, N ta dizafia a mi mesmu, N ka sta konpiti ku ningen. N ten ki ta dizafia a mi mesmu. Si N juga bola, N foi, N kara bon, N fika bon, kel-li é ka pamodi N ka ta izibi nau, N ta fika bon. N ka sta mal, N ta fika bon. Kel-li é di serteza, N ta fika bon. Ma N ka sta ben konpiti ku ningen. Kel-li N ta dexa ben klaru. Ma N ta fika bon sin. N ta fika bon i N ten ki foka na kel-la pa N fika bon. Pamodi kel-la gosi, kel-la ki N ka ta fase. Ami gosi ki kuze N ka ta fase mas? Ba trabadju, ben di trabadju, deta la na kaza, kume. Kuze N ka ta fase mas? É tudu é didikason ku ta da. Tudu didikason, tudu nha foku é pa kel-la. Gentis la na kaza, N sabe ma es ta ben odja. A partir di kel múzika li, kel Dja-m Ben li. Dja-m bai. Dja-m bai ô dja-m ben, dja-m bai. Kel dja-m bai li, Yeah. mas, eh, mati konta bo, N ten ki ta leba alguns kurason djuntu ku mi. N ka sabe kenha ki ta panha, mas alguns kurason tanbe. N ten ki ta toka na pesoa. Nha foku gosi é kel-li. Ba txiga pertu di algen, txiga kada porta nhas ku nhas múzika. Undi ki ó ki bati na porta é tenta propi. Não, mi ten foku, mi kila ki nha foku. Ami nka ten foku pa mi subi munti palku ki ningen ka ta toka nhas múzikas pa nunka nen ka ta obi pa prende não. Sa ntende? Ami nha foku é ki nhas múzikas ta bai sedu pa manha ta bateu na porta, ta obi ta resebel ku un bon dia i ta fala di kuza bon. Gosi, qual ken ta, ta faze se kaminhu? E bo, gosi nga ta na YouTube, falou, eu tenho X música, eu tenho, eu tenho X videoclipe, X trabalho, que eu lanço durante esse tempo, desde 2020, me pode falar assim que que bu, bu inicia praticamente te lança trabalho. E pode ma, e pode ma mim ka ta para. Se alguém pensa não ta, pa ta pa. A mim alguém Ou ka ter ta foco, o homem é que ter foco. É, meninos, para isto coisa ta ser bom. A partir Abo, de hoje ta ser bom. abo, a mim tá está uma brother, tipo Cristiano Ronaldo, desde o início, é que sempre que, que era bom, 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 aquela dedicação, que ele faz teu best para ser bom. Modi, mo rapaz, rapaz em cima nossa, era atrás de baliza da apanhar a bola. Depois, aquele foco. O Cristiano Ronaldo ele trabalha ele só. O Atcha me que vai trabalhar, ele ele que tá treinando com alguém, ele trabalha ele só. Por isso que, por que que nós nunca trabalha não só? Yeah. Como que nós não criamos coisa nunca trabalha não só? E nunca é tarde para entrar na música, não. Nunca é tarde por deixar, por receber música no coração, não. E nós não te aprende todo dia. Pior é alguém que te aprende. Você entende? Pior é alguém que, ou que te aprende, não. Que quer aprende. Que Bom, aprende. quem que quer aprender, te aprende. Bom, de mim, um bem que sei nenhum parar de francês em casa escola na França. Mas aprendi, aprendi a escrever. Mas que tão bem, aprendi para porque está entendendo para comer que banca morre de fome. Pior é alguém que aprende. Então, você parle français. Bon, je, Tu je parles sais pas. français? Je, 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 je parle Tu- un tu petit te peu. débrouilles. Doucement, doucement. Mais c'est pas comme le portugais de Tranca-Folha lá. Ou de Punk. Punk, Full MC Punk. Yeah, rapaz, rapaz, uns rapazes. Simone tá falando, Punk é um rapaz humilde, sabe? Humilde para morrer. E tinha tudo Cabo Verde, tá, tá, tá leva tudo Cabo Verde naquele, naquele, bom, eu sou até muito assim. Tá leva tudo que Cabo Verde. Uh, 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 esquece um bocadinho de tristeza. Seguindo todo ele. Você entende? Mas, no lado de música, ele te chega assim. De chega, ele te chega. Bom, ele tem mais alguém que me. Yeah. Botou? E punk, termos de trabalha bom. popularidade, que assim, né? Exatamente. Mano, tá, não te acredita, mas aquele último música que eu fazia, uma punk que eu consegui cantar tão sábio assim, eu cantar. Eita cremo, eita cremo, punk crê, punk crê, eita consigo. Para o momento eu me consigo, para o punk crê. Não, é que ele só falou que ele tá faze força, mano. Ele tem moral. A mim só foi, tem moral. Mas a bo, a bo gosta. Olha ali, Por para. cima tá falou, mas aquele último músico que fazer, nem bo, nem bo, porque tá conseguindo fazer mais que aquilo, na minha opinião. Não, que é a minha opinião. Não, para, para não um exemplo, para não um exemplo. E, e, e tem que crer com força. Ou com crer que com força. Nada que tamparou, não. Yeah. Vamos e, e em coisas, bu crer, bu, bu força e bu foca. Hoje o pessoal tá falando aquela música lá para modo, e, e mim está mais focado. Mim está mais focado, está mais atencioso. E ele também se faz aquela, ele tá conseguindo fazer melhor ainda. Yeah, por Vamos acaso, tudo, tem razão. tudo coisas mais quanto bom. A boa gosto a escola, se não cabeça toma a mim ba escola, não sei nunca aprender inglês, fica nunca aprendi. Põe na cabeça, nunca te aprende. Nunca aprender inglês, fica nunca aprendi. Não põe na cabeça. Esse é uma guitarra, não foi nunca te aprende guitarra. Ah, nunca te aprende. Até um del guitarra lá na França, te cansa e fala que te aprende. A mim, hoje a mim quando não começava. Não tá fazendo por isso. Gosto de estar na cor, passa falar, eu estou tocando assim. Yeah. Patoi. Esse é foco, é, é tudo coisas, tudo coisas, que tudo nesse tempo. Vou ter que ter, bah, vou ter que ter força para chegar aquele tempo. Tem Força razão. para encontrar aquele tempo. Bah contra o tempo no caminho, o tempo que te esperou. Tempo te conta segunda, terça, quarta, quinta, sexta. Se você bem, você fica. E que te esperou. A única Esse coisa que é bom, que ele que te espera ninguém. Bom que tem que ser a boa e sabe que você que você criou direto. Eu e meu homem tá com, com conversa. Amigo, se eu ponto que a teoria que eu falei punk e acaba. Homem que te subestimar, o homem que te duvidar, o homem disse capacidade. Que te medir o papai, Que mano. te medir o papai. Esse, mano. Vai, que desculpa. É É grande homem que está assim. É por isso Bota que canta me- mais que É. É bom. mais que mim. Tudo, mas também, isso aí, também eu tenho que seguir um bom caminho. Como de, na música, né? Não tá falando, música tem tranco. Música, não tá falando de música, música tem tranco. E a boa tem que saber desse tranca. Para morrer. Na tudo, se calhar na tudo parte. Para morrer, mim nunca sabia mas tinha um tranco dentro de música. Mas a boa se hoje aquele lá. Se, se, se man falou, se deixa alguém começa a te magoar, se você me magoa, te magoa todo tempo. Mas se você, a mim uma pessoa que eu consigo magoar, não tá passa por ele. Você entende? A mim tá passa riba Oh, não tá fala, ok, desculpa, você fala de festa de qualquer festa de terra ou de quem que chamado. A mim, que tá fazendo mal? Para modo de continuar a ser mais forte, para fazer assim, não, que chama mal, moli. Ele que te alimenta para que chama. É caminho, você entende? Não tem que trabalhar, eu gosto que se me falou, não você trabalha, para falar não, para mim queixa dele, não, eh, Tarrafal, ou Somar, ou praia que chama. Não, bom que te alimenta para modo, público tá fazendo, não, bom que te alimenta que moli, e merece estar naquele palco. ali. E aquilo que não tem que ter, não tem que estar par de crítica. Não, mas ninguém, eu, a mim está criticando ninguém, que está apoiando ninguém. Não. Tudo alguém está apoiando suas cabeças. Por isso que bom tem que ter a cabeça. Bom tem que estar focado na boa, sabe o que você quer e ser determinado. E que esse que está pondo na palco hoje, mas a minha está pondo um palco, a outra está pondo um palco. O palco, um Santa Maria é um palco. A outra tem um milhão de palco. De, que, que, que Santa Amaro é um dos palcos de nossa casa. Ok, tá bom. É, bo, é bom não ser reconhecido na nossa casa. Mas se bom que ser reconhecido na nossa casa, luta para outro palco. A mim, mas quando a mim tonga de a mim tonga aquele campo grapata suil, não tonga de A mim aquele palco que eu estou entrando, na Porto grapata suil, não me engana suil. Mim sei manda subir. Agora, tem que trabalhar. Nunca está bem job. Amigos, ó, que tá trancado. Para mim é um desafio. Não tem que tu passa. Meu desafio me gosta agora. A mim toma na guitarra, ninguém já não toca guitarra. Não tem nem se para tocar, para eles estou bem na casa, pô, ninguém já não. Aprendi missão. Por isso que me que alguém tem bom tranco, nunca estou como tranco, mole. Ora que tem teu apoio de alguém. Claro que eu te perdi equilíbrio, um dia que eu apoiou, bota aqui. Mas se você começa, botar para minhas músicas, a mim que tem que é grande, a mim um hit que fazia para Ou que que era, a mim que tem nada, que tem nada quase grande não. A mim era para minha colega. Mas hoje, que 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 se esqueça fogo, a mim que tá bom que fogo não. Eu estou na vídeo nga todo dia, mas gosto de não, gosto de melhor e melhor trabalho profissional. Trabalho para alguém que cresce, alguém, alguém que sabe pedir, que mim, não tem que ter aqui pessoas, para mim, nunca nunca pode responder as pessoas o que o que escreve de mim. Não está disponível para responder isso. E pa- e para aqueles alguém que te suportou, que te ouviu, que sabe de boa capacidade, que está lá tá tá aquele moral porque desiste. Que mensagem que eu deixar para isso? Mensagem de, eles continuam a te acreditar. Nunca te decepcionas. E que es que já sabe onde que vai, mas quando bom, um amigo de verdade, ó que subi com o longa que ele corte, passou e também. Mas, mas quem que me de apoio, pode contar comigo, que ele é certo. Mas minha força, nunca te deixa de, nunca te deixa para morrer. Mas se você precisa de mim também, me de braço aberto. Mim que ele é certo. Mas minha foco. É si, é ka pa mi fla nau, dja-m foka, dja-m faze, dja-m ngata, N sai ô N ka ta sai, ô ku ki sai, pa mi N skese di algen ki pintxa-m. Tanbe kel-la N ka ta skese nau. Ma mi tanbe si algen precisa di un korda pa N bota-l, N ta bota-l korda, ta pensa pamodi nhu subi tanbe. I ma N ta mostra, mi N ka ta inxina-u kuza ki N ka sabe. Malkriason, mau palavra N ka sabe, kel-la N ka sabe. N prende toka gitara mi so, mas ta fla-m N prende-u, N ta prende-u. N ta prende-u i ku tudu ami N ta da tudu pa N prende-u propi. Flor, nu bai pa área di gostu. En termus di disportu, ki timi ku ta torse pa el? Ten algun timi di bu korason si ku ta apoia? Ten mi on, ami, ami mora pertu Stádiu Prínsipi. Ami dja N ka ten otu skodja. Ami tudu ki N bai, mi rabulisa ta fika dentu nha kasa. Ami dja, mi, mi dja mi Paris. Ma N ka konxe jugador di Paris nau. Omi N ka ta, mi jogu dja N, dja N perdi, dja N propi mesmu bola dja N skese rodondo ki ki kuzê. Mi bola dja N skese di bola. Dja N ten uns xis anu ki mi N ta jugaba go. N ta jugaba, dja N ten uns xis anu. Pamodi, bu ntende? Ta fladu tudu kusa su kóre kol bu ka ta pega. Bu ten ki ta foka nun. Pur isu ki N fla, mi N kre pega múzika, N kre dexa Kabu Verdi non só da kontribuison, a minha foku é kel-la, da kontribuison a kel ki Ildo Lobo faze, Cesária faze, e Jorge Neto faze, e e Nácia Gomi fase, ami kel-la ki é nha foku, da kontribuison a nos múzika. Bom, mi si mi N pega, kuma ki N ta fla, bola, N kre pega tudu, ok, ken ki ta pega tudu ta fese nada, si ki ta fladu. Ami N ka kre tudu. Ami N kre foka nun un pun. Óki N foka un pun gó, N ta fla si, é si, ma mi jogu, N gosta txeu i pa rapaz kontinua ta joga, ma jogu ta faze algen mau. Ma mi gósi li dja, mi dja N bedju. Ma ku N ta fla, mi dja N bedju, N ka bali nada. Ma prontu, é si. É kel-li. Ma rapaz ki sta jóven, Konsigi nta da nhos. Nhos foka nun kualker kuza pa nhos faze. Si nhos, si nhos atxa disportu komu pontu forti pa nhos, ka nhos ten medu, nhos foka. I é mi, ka mi ki ta fla nhos pa nhos, pa nhos foka, pa nhos ser. Ma bo é bo ki sabe kuse ki bo bu kre. Ami si bu prisiza di un pintxu pa N pô más pa la, N ta pô. N ta pô nha mô. Sa ntende? Mi kel-la ki N ten ki ta fla, rapaz, nhos foka na u ki nhos kre. Si bu kre, ten uns ki kre disportu, ten uns ki kre otus kuzas alen di disportu, kre más di kontu vida ka so, eu ten, N kre ser pastor, N kre ser piskador. Si bu kre ser, foka, bu ta ser. Mi N ka ten nada kontra. Mi si N pode go, dou, fla, oi, N sta meste un ajuda. Kel-li ki é palavra flor. Flor é un palavra abertu. N ta gosta di pode djuda. N ta xinti tristi kandu N ka pode djuda algen. Kel-li ki. I, i en termus di, di piteu, flor, ki kumida ki ma bu ta kurti pa sta na pratu? Dia dia, tudu. Dia dia, N ka pode ten tudu, ma N gosta di tudu. Tudu piteu, fixon. Tudu piteu, ami dja, ami dja, N kria, N kria dja, N kria, N ka kria ku txeu, N kria ku poku, ma gosi kes poku, kes poku li, si N atxa más un kusinha, Ta fika txeu. Mi N ta, mi N mi si N kre. Mi N ka, N ka ten preferência N ka ten skolhansa. Nah. Mi nha, mi N ka, mi konta bo mi undi N bai N dadu N ku. Independentimenti si N sai ta faze mal. N kustuma duba ka kume. Não, kel dja, bom, stória não. Dja kel dja o ka ta da pa nu, bom, nu muda konbersu, nu muda tema. Kumida ki bu kusia, bu kusia so pa bo. Não, mas sta bom piteu, nha brother. Fla algen kuse ku faze la ki mi ka kume. Nton, fla la. Kuse ki N faze, mano, era tipo, Era manxera, ta ntende? No nu vinha, nu ka kuzinha kel dia, staba kumida la restu, arroz, staba alguns i kuzidu, tipo un fervi ovu, tinha tinha salsicha xi, un ke un poi na Bu frita bu salada, frita, bu si frita, salada sta bu la frita donti na alfase, gelera un tran un frita akese. alfase ku frita, e frita, no, no spera pa ki ka kume. E ka e ta treme e ka ta kre papia. Bon, acontece ki no nu tinha fome. E kumida, N ka sai si staba o ka staba, el e ben parse un bala na frijidera, N atxa-l ku so ta frita alfasi ku si tumati i dipos N ka sai obu mo ki elis mete ku kel ovu. Dja kel dja mi N ka konsigi kume pamodi dja kel la N ka sai mo, N ka sai ki tipu kumida ki el fase. N pergunta-l el, el fla-m e kumida. Ma mi kel la N ka sai kuse N ka kume. Ma kumida ki N sai kuse, se fixon ku un aros, su da-l kel nomi la N ta kume. Ma kela bu ka da nomi, bu fla-m é kumida só. Sim. Ma ki kumida go? É, essa N ta N ta kentaba el. Sa E ki kumida? N tra di gilera, N é kel. E kuzê ku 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 frita? É salada. Alface, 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 alface. Alface frita. Ma kuzê, mo ki fika? E ki tipu kumida ki fika? Ami N kume tudu. É ka resta sertu. Algen ku fomi ta kume sen. É. Dja ten razon. Ma mi ka tinha kel tanta fomi tanbe, N sintia N ka ta konsigia kume, N tinha ki ta sabi kuse ki N ta kume. Bo ka da nomi, bo fla mi kumida. N pergunta-u, Nilton, kuse bu ta kuze? El fla, no, kumida. Dja kel-la dja N ka sai kuse, ba bon bo ku bu primu nhos kume ti nhos farta. Dja kel dia N fika ku fomi. Ka tinha nada, no, bu kume aros ku ovu ku ku rapaz. So, so, so salada ki bu ka kume. Ah, bon? Sim. Bon, mudandu tema, então. Kal ki é tema, gosi? Gosi tema é si. É nos. E N ta agradese txeu bastante pamodi el é un gajo tanbe ki senpri ta da-m kel puxon di oreia, Anilton. E ka, kusa ka ta pasa, el ta fla, ka ta pasa. Kusa ta pasa, ta pasa. E kela, si kalhar tanbe kela ki faze-m ser oji. Bu ntende? Faze-m ser. Ma mi tanbe mi é un gajo ki dja N prende diskuti, dja N prende ka diskuti i obi. Kel-la ki rapazis ten ki ta ki ta foka pamodi e rapaz ta fla si bu diskuti ku ta prende mesmu si bu sabi kel konsedju ta da nhos mesmu si nhos sabi kuza si nhos perguntadu ka nhos fla nhos sabi nhos fla nhos ka sabi nton nhos ta prende kel di gaju ki sa kel ki es ta ben splikau bu ta fika ku dos. N prende asi. Oi dias N ba trabadju, diskulpa, N ba trabadja la na Fransa, N ta konta nhos. Staba un rapasinhu, ami dja N tinha 20 anu di spiriensia tras, staba kel otu omi ki dja tinha 60 anu di spiriensia. Rapasinhu ben ku 6 mes di trabadju, rapasinhu fla, no rapas, ka si ki ta fazedu. Kel otu omi 60 anu fla si, eh, bon, pa fla nhos un kusa, abo ben gosi bu ta inxinan trabadju? N ba la na omi, N fla, omi, kalma, nu ta prende. Dexa rapasinhu ki ben di 3 dia, 4 dia di trabadju, inxinadu trabadju, i foi más rápidu, ma gaju ka kontenti, ma mi N prende. N fla-l, oi, pa N fla un kusa, bo é ka pamodi ten 60 anu bu ka ta prende. Bo bu ten ki ta obi, bu ten ki ta eskuta, dexa jóven fase pa odja modi. É kili ki ka ta dexadu na Tarafal, na nun kau, es ka ta pusta na jóven. Mi N ka sabe. I jóven kandu ka ta pusta nel, kuse ki ta leba? Bu ka ta pusta na jóven, bu ka ta, bu ka ta kria un skóla di bóksi, bu ka ta, bu ka ta kria un, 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 modi ki N ta fla-u? Óki ta faladu di kultura, nu sabe ma kultura, óki ta faladu di kultura, é sô mi rapal ku gosi nu ta na tarafal. Alô, olha sin, bu kustuma txomadu pa palku? No, fla-s verdadi, pô, bu kustuma txomadu pa palku? Inda nau. Grandi ator ki nu, dja nu fronta ku el. Si kalhar la na Fransa nu ta txoma-u, ma li es ka ta txoma-u. Pur izenplu, fla-u, Nos, nos nu ten ki ta forma nos fidju. Pamodi? Si bu ka forma, nu ta forma nos fidju, nu ta kridita, sima ta fladu, ropa di algen, ami N ka sabe modi, ropa di algen ka vestuáriu. Ka si ki ta fladu? I kamisa di, kasa di algen é ka moradu. Nton, pamodi ku ka ta forma Pa rapaz ka ta forma nos algen, nos nos bazi li na Tarafal, bom nos Tarafal, anos nu ten mior do mundu, anos nu ka anos propi si nu poi na fala di Tarafal nu ten ke? Bom nu ten Xandro Graciosa, nu ten Princesito, kel li dja N fala ti dja N kansa, nu ten Mário Lúcio, nu ten Beto Dias, nu ten munti munti mas, abo Bibinha Cabral, nu ten tudu kes kuzas li, Nu ten abo podi tera, Gracilino. podi tera, nu ten Gracilino ki ta kore ki nun omi ka ta pega, Gracilino podu na kore ku fogeti, pasa fogeti, bom kel li N ka ta fla siba. Mas, nu ten tudu, ma nos nu ka ta Nu ten kria. Makilakivichi. Watu é, é kel-la, bo ta, es ka ta, es ka ta da kel rapasinhu la xansi. Pur isu ki N fla-u, i rapasinhu rei di bon. I bu odja ma, N ta fla klaru, mi N ta kridita, bu nu ta Fransa, bu ten más fan na Fransa ki li. Kel-li bo dja sabe, nu ta dixi kel-li ma nu ten más fan na Fransa ki li. Pamodi li, es ka sabe kria, es ka, es dja sabe, ma es ta da pa, es dja sabe el ben. Es ta faze na kes ki es kre. Kes ki sta xinti midjór, es ka ta txiga na po, na jóven pa fla si, Oji, kusa ki nhos ta pensa, nu kre apusta na nhos, o ni, a nível di tudu. Si kánbara ta kria uns ses, ses própi fidju múzika déntu Tarrafal, es mésmu, es ta panha ses fidju, oji si es kre ganha dinheru, es ta panha ses fidju, es ta fla si, Ô, N ta pô-l na palku la, má mi bu ta paga-m, mi ki ta paga-u. Es ka ta apusta na ses jóven. Jóven, oji en dia, jóven, mas di kontu bo, diskulpa-m, mi N ka ta fala mal di algen beiu. Mas, abo gosi li, mi N ta odja, ta fazedu un festival, kanta algen beiu ta atxa. É ka pamodi es ka, é kel fazi ki dja pasa. Bu ten ki ta pusa na jóven, pa jóven ten kel puder, kel forsa pa bai kau, kel forsa pa ivolui kau. Ma si ka tene xansi e ta kaba ku ke. Agora mi ka ten nada fase, N ba mar, N ta fuma, N ba fuma un painha, bo mi ka ten nada fase. Aves otu ta atxa ta fuma, ta da-l, ta ele tanbe ta bai ta fuma. Dipos ta fala no kes otu la fika tudu drogadu, keli kela. Ma bo, bu ka sa kontribui pa es ka droga. Bu ta kaba ku ponta rapasinhu dedu, bu ta ponta joven dedu, bo ka sta kontribui pa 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 es ka droga. Envês di kria, ka ten nada más fásil ki kria un skola di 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 boxe li sin. Boxe, boxe ta da dinheru, boxe ta valoriza. Ka ten ninhun na Tarrafal. Ka ten ninhun. Na Cabo Verde pode ten, mas Tarrafal é mutu poku. Tarrafal ten, nu ten txeu, nu ta aproveita poku. Ami é fidju di Tarrafal, mi N gosta di Tarrafal. N sai ma si. Ao ki N ta fala ta fla, ta duen pa mi di li, ta duen pa mi li ki N kria, mi li ki N kre midjor, li ki N kre midjor, pa mi li ki N kre N vive mas tardi. N kre odja midjor, ma mi midjor pa nu fika senpri boka kaladu. Kalker pon ki ben pa N kume, pa kala boka pamodi algen ta fika ku raiva bo. No, dja sta bon. N ta atxa ma nu debe da un basta. Si ka kumesa na mi, ta kumesa na bo, ta kumesa na kel otu, na kel otu, na kel otu. Ta para pa da un basta. É kela. Es ten ki obi más opinion di pesoas, sta más abertu i sima bu fla, un kualker un algen mesmu ki é pesoa ki ka ten txeu speriensia pode ten ideia pa kria, pa ivolui un kuza ki alvês bu ka ta da-l xansi, bu ka ta sai kal ki se kapasidadi, bu ta julga-l ku kel prekonseitu, bu ka ta bu ka ta obi-l, ta ntende? Podia ser grandi xansi pa bu mudaba txeu txeu paradigma di kuzas ki ta kontise. Fla bo si bu éra prizidenti kuzê ku ta fazeba? Kal ki éra primeru atitudi ku ta tomaba? Kuzê ki N ta fazeba mi éra prizidenti? Ami é burru, es da pa un prizidenti. Na ses forma di odja. Se prizidenti ten ki ta skola, ten ki ta papia ben, ten ki ta skrebe ben. Abo ma ki es ta pusta na un. Eli, para diskulpa-m go. Bu ta da pa bu ser prizidenti go. Ok. Mas, ken ki ta kunfia na bo? Ali ki sta. Por ser mi, ok, mi sta num otu patamar, mi entra num otu nível, ok, ta bon, ba pa kel nha forma di trabadju, forma nha família, dja ka ta da pa mi. Tudu ka ta da pa korgol, ma bo ta da pa ser presidenti, bo ta da pa ser vereador, bo ta da pa ser tudu na kultura. Kuzê ki bo é? Bo é nos é nos podcast li si bo nu mata li. I, i, nen tudu kusa ku ka ta fla bon, su fla, es ta ponta dedu, es ta fla bu mantinha si, asi. Mi N sabi, mi si ke es ta fla-u. Ami, ami ka ten ningen, mi ta, eu sei, ma mi ta fla. Ma pronto, nu, nu ten liberdadi di expresa, ningen ka ta blokianu. Kel é nha opinion, man. Nu ten espasu sempre pa nu papia, pa nu liberta kultura. Li si nu sa ta odja Flow ku si projetu Rei di Sabi, un homenagem ki el faze a Feru Gaita. Vídeo foi produzidu pa nos, mi. Exatamente, eu tenho. Uh, la pa Principal, um trabalho super bonito, ka pamodi é nos ki faze, mas ta vale pena. Nhos ta odjal na kanal di Flow Vares na na YouTube. Keli para dexa-m korta ku bo keli so pes odja kuantas ten algen bon dentu di kasa ki es ka ta apruveta pamodi ami li sin N ta faze un kontatu fla N ta dau 20 kontu bu ta panha kes tudu kes video bu ta faze un trabadju ou si non 30 40 50 alves te si ku un bon konbersu bu ta bai pamodi bu pudi pa ka nada. Por isso ki N fla, es ka ta sabe pruveita di kel. Ale-l, nos ta fla, nu ten artista, nu ten kes rap. Yo, N ka N ka ta fla nada, ma ale-l Carter di tras, Carter tanbe ki ki un omi ki e luta txeu, ta ki forsa ta gana kaba. Bo dje luta ta ki forsa ta gana kaba, nha genti. Ami N ta xinti-l. Un omi pa trabadja pe dentu kel pobreza li, pa fase un EP. Nha genti, ami ki sta la. Bu ta mutu, bu ta kre kexa. N ta kre kexa, ma algen li. Ma fora algen li. E pur isu N fla-u, e, mo ki N ta fla? Mi N ka sabe, nhos djuda-m fla. Pamodi ami N ka ta odja midjor, N ka ta odja kada vez menus, menus pa jovens. É só mininu di zona, só dansarinu di zona, só talentu la. Ba ta odja, dja só rapasinhus bon. I es sta na praia. E praia ta bende-s. Ba ta repara? Praia ta bende-s. Anos li nu ka sabe bende nos, nos e nos propi imajen. Nu ka sabe bende nos. Ma si bu fla, es ta matanu. Si nu fla, es ta briga ku nos. Djo ken ki é más bon ki ma kel-la ki rapaz di si. Tudu bos of. Ami, ami N ta fla, ami N emosiona ki N ba paranoia. Vídiu yo vídiu ki bu ta pensadu vídiu fazedu la Jamaika, la Merka. E foi trabalhado pa próprio nha, nha patrão de zona assim. É aquele que tem que tá falando. É aquele que conversa, pessoal. Uh, nunca queria puxar tchau esse programa. Não queria para nós consumir vídeo de Flow que saiu recente, para nós partilhar bastante. Jambai, Flow vários, nós está no YouTube. Flow, obrigado pela participação no nosso programa, por estar ali no nosso pod, sabe? É primeiro de muito. E próximo vez que não também trazer aqueles rapazes de sempre. Djunga. Xaioi. Flaba bo menina, mundo tem tá volta. volta. Ok, não é? Jambai, Jambai. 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 Jam flaba bo menina, mundo, mundo tem volta. volta. Ok. Ya, não tá volta, não tem volta na nossa casa outra vez. Pantona cantar, Ndonha Peto. Ndonha Peto, mas se me Bonegal. Amor é cego, ka consegui odjal. Kel tem. Kel tem mole. Uma música sabe. Botão de somal. Ai, su sabia onde que era igual. Não é igual. Dja-m bai. Dja-m bai, dja-m bai. Amor é cego ka konsigi odja-l. Dja-m bai, Dja-m bai, dja-m bai. Dja-m bai. Amor é cego. Bu ka konsigi odja-l. Ya, é un é un tema, si nu ta fla, é un tema ki ta brava non só amor, nos komunidadi. Pa nu kumesa ta odja nos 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 joven di un otu forma. Nu kumesa ta valoriza nos pesoa pamodi gentis tudu dentu di nos kaza si nu valoriza-l i kel un pedra nu ta bende-l monti dinheru i alvês nen dinheru ka ta kunpra. É sin nton pesoal nton ideia é pa nhos ba pasa na kanal di Flow nhos diskuti kel múzika i otus trabadju ki ten la kel ki nhos gosta más nhos partilha nton pode sabe di oji ta finda pa li nu ta konta nun prósimu one love. Firmeza.